2019 labang suahut la ilitum IPHC hang patek lo aso daning kan pen manili alang litum long pen penang an rong ru balu arona tang pen si itum kidu kitak bengki labang su rosar lo than lo sarjai katar kadu gawi central budi tumpen pen along litum labang su 60 awareness pitam lo laban aso 60 awareness tipi pen ajok kadu kawe rat kapuji laban kapcini githek mucocot tum an bangke penangan kapuji la kacali gitu tum an pa kacini tum mucot gitu tum an pen ke than aron pen ke than pen ajok kacini da tum an bangke IPHC fancy kroitip lo lasuke kroitip pen ajok ini tum 2023 labang so MP election route labang so singhasana parman along abangke BJP paniritum IPHC atum parem lo labang so ke paren penajok uthot nilitum alang litum pen nilipan nang karni la persona dolo la pen nang kongri la persona dolo sita nang nilitum long BJP long lenang mas no pen kidu kedak pima ason anta nilitum rong kisum anta mesin ason parman parke nang je menang lang dun pu labang su penajok nili 2025 April la cek lo 30 ni nili bisubai long ma joining getting unahut labang su nili de deng duno BJP long cemas duno la so cemas dun de penapi nili ceklojon po an pa ceklojon trok an ni pleng tang lo la so nili dudun lo la pen arlua klong alam an nili chini dun tailo sita ni ili tumapan BJP सरकार तुमके इलु तुमहान किमियांग थेकाली आथे बिपदमा पुलतंग ट्रे ट्राइबल व बांके कपा प्राई पाम ते प्राई फांसी आलांग लितुम पेन कापोर इदु आथे बिपलमा पुलतंग ट्रे कारबियांग लोंग आलोंग इलु तुम 6 idul aron kitu tang lo lasu 6 idul aron along kitu tang posi ilu to pan 6 idul ajakong pawit teche fansi alang litum kapor I athe bipadma pulang te along tin meeting long ta alang litum mangke itu ma 6 idul pangtang nang buke hangkon pe lapen karbiang long lapen ensil aparman pan itum cerai kom nang pu ke aparman cerai kom nang pu lapangta hangkon pe khali bharat mata ki pusi kai kita alang litum alam te piap keceng pen alang litum la semi ding ponver amasini lita mathadun bomru bharat mata ki buke ilitum jong si hem break lapen 6 idul aron cipang tang nang gi polotang te ilitum bharat along ke ilitum ningwang ningwang meeting long kidu kita matim long yang si ilitum hangpon ver podang te ilitum constitution long ilitum bharat ang kang si dulo puboy isita constitution ilitum phan 6 idul aron pen ilitum phan aron pen dunon aron pen thak non aron pen chari non chalon non ilitum 6 idul aron ateng pen constitution long India constitution long ilitum manang tok dak an ilitum manang yet lo 1960 61 69 na ningkan hosi 51 no na so 51 na ningkan pen ke ilitum district ke long pen ilitum 1965 66 alom hampang page ilitum pan pagela so aron along kacing kidu nai ke thak nai pen pinding sumpot pen aron atang pen ilitum karpita karchar du lahai pen ilitum ta jati kaplek du labang su kapang tek ajakong kece harjak je pan ini tuman 6 idul itu man itok pitak lo la swat ting pen si ini tu pan pinang an along ini tum sarjai kathar IPHC amahang pathek lo pen ke along nitum pan pinang an 6 idul aron pen itum du thak nang claim dam nang ji lapen ilitum 6 idul aron kali pulotang te ilitum rong group kacukim curam rong asar atum anta itum ajakong awite jipu lapang suaron pen chini dak pen klar dak pen sarjai kathar nang thandak pen apot itum penang aku puthot nilita ningchiru thulo pen alang litum ke claim ke dam lapen BJP ke claim ke dam ku ansi different ke mima kahi numa lapang suarlong insir langdun etlo amat nili mathadun elo nake hey sentiment hey phanon si mathaji podang te ilitum na IPHC long si
do tu woi phak do tu nang pu lapang so ning ke dulu ate pipot ma pulo dang te itu kitam tangan ni anta ilitum ke kunane komane phan ka sorsa komane phan apuson keteng ka pintu ma keter ka kali itu ke kethan ka pujai la pen sidul aron kethan pen dan sarjai katar pini ani anta alang li pen o dai masi aron pen pete ilitum do thak tekhe pen do thak nudagi pula pangsu kapurusar pen kethan pen Karbiang long la peninsula dangpi pacithang dut an alangli lem lo lasi alangli la son ke then ke mi penajo ilitum ka tu ka wiarata idam tang ka do eta chini lo je itum Karbiang long along abangke ilitum 65% abangke itum EPHC long si do thiblo athe pipon ma pote ensil pensi kidam tang anita ke ha jachon sita Karbiang long long bangke penang an EPHC long si kaya sentiment Hei jakong, hei long si tum dura peni karbi travel atum ansi ilitum kidura pejipu bangke pe kecia sutum ke kai ke masih ilitum pan nang kitong thor nang kitong dim nang kecerai kom putanang kuripon et kidam tang tami ilitum khek monong lo konane along yaru fiselong bangke kherauda dudam lo la swateng ben pulotang de ilitum langdam lo pulotang te ilitum 60 dolar long ke Bihari lapen Bengali tumpan ke ilitum pota piun la swateng masih pota pitiat penajo ilitum pinang an along long kami kurjudur lo lapen KSA kadu kabe hangtang somdunta penang an adi membangke yaru fisong kherau dam lo lasi la swateng pen ilitum mata dam lo pota te ilitum keya sentiment ke la daksi ilitum cicini nang po Helong reach pa cerai komji potang te aron penai 60 dolar aron penai 60 dolar aron kali pula tang ilitum kidu ketak potang mintuni ta itum cerai kom aja kong avi labang kadu gawe rata ilitum prosarlot anot sarjai katar pen sika do gawe de chini per lonon ge nasi nilitum kevangji kevang kedam tang hud nili aku puthot IPHC ke cewang tuke 2025 20 ni September ceklosi putot aku IPHC ni cimas tunjulo ate pipot ma pula dangte kaya kisung long kai kita nili karja bini pan kai kita ni kesong nun belo jika do kabe sedami la IPHC long long berong rong group lapen Karbiang long angkang pi along don tin ingkoi da drug contingency atum kaduk kabetami putot IPHC long kewang tulap japan nilinihin pen nalitum kaduk kabe aratum pan rong group arlo tuman pantame ngrata tum pantame pacini tule thotlo lapen kewang jilang ani hutami itum la MLA election hutami ongdung pen itum IPHC MLA bangke IPHC pansi itum phai nai ate pipon ma budangte ilitum adet ceraji bulodangte ilitum 60 dolar ron pen pete edet cerai i laki kaduk kabete chini lo lasi kedam tang hut itum langdam hinang PTR long jo hangrama kedam tang ke koani himonto ka inje pen ilitum Karbiang long pen ta tim Karbiang long ta alang itum PTR long ta camping dam lo alang itum soy crore pune koani tangka wardam lo kami alang itum ilitum ikam long Karbiang long ratum ta jo long koira pli ala ke hangrama yang ke lo long po bangke BJP lo long cap bangke UPL alang itum hailo lasila son daksi ilitum dak Karbiang long ta ilitum ongdung pen IPHC long po LA atimta ilitum IPHC pahai jadangi lalu pulodang te ilitum ke jogban lapen ilong ri pelang ke cerai komji lapen edet ceraji mari 60 dolar pen ke cerai komisi pen council long ta ilitum 60 dolar pen cepang tang long nangji 60 dolar pen ilitum cari calon longji pulodang te la IPHC long si kebang jilang 2026 aningkan ke sarjai katar kimalong ilitum ongdung pen long ho adim MLA long ta ilitum IPHC pahajar nang popusi nilihin pen singhason contingency maipu barim pen nili nang litu apan nang chuning rilo lapen kaduk kabe Karbiang long angkang pi pantame nili puthot nang litu apan tame IPHC ke kroya rada tumpan puthot ilitum along emethang erong
Imetang konstitusi ati malong anta mitang camping ci dam rep nang imetang le ci bot ino nang itum ke chok wan nang ji ke sentiment ka du kavita du report as $60 ronjong si ot tip nang ji potate itum karbia kai along pen kai kita ci du tip nang ilitum karbia along ke ilitum kai ben travel yedo an ke ilitum ning sipet pen pitur kita tek japan nilihin pen ilitum along pace taglo la pen ilitum ka du kavera tami ipsc ke proyera tung du wet busi ning telo la pen putot alang ilitum ke bang velang ke proyera ara do antami putot ke bang tu japan tami alang ilitum pantami